Sican kan banyu, banyu mati. Oh. Wek, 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 wek. Wek. Kemudian, wek. Ini ndak dua, wek. Oh, ya, ndak dua? Wek. Ndak telu? Trio. Ndak empat? Gebyugan. Ndak lima? Ki. Ndak banyak? Ngaben asal. Yang ngajak désa? Ngungsi. Nah, kong lagi meletus, ngungsi. Dan désa ngungsi kan. Ada deh, dan sebenarnya salah satu dikirim penguasaan nggih, niki sedurung tiang niki berkembang, niki perkenalan dulu nggih. Tiang niki penyanyi Bali, nama tiang Ayu Saraswati. Dan titiang I Nyoman Banyu Pinaro. Dan saya sendiri I Gede Eko Dasoludro. Kan sama orang lain kan. Iya, Saraswati. Oke, titiang akan menyanyikan lagu terbaru di Unggi niki, yang berjudul Bangkrung Ngemah Balé Banjar. Eh, kedepang nilai. Bangkrung apa Balé Banjar? Gua kudu bangkrung nih. Bangkrung sama gula. Wéh, bangkrung sama gula, sing manis pokoknya. Orang Sumendro. Eh, Sumendro tuh, wéh. Wéh, Sumendro. Pantun tuh. Oke. Bangkrung sama gula, kelingkang-kelingkung jalan mula. Oh, itu mengerti. Nah, ini kita lagi sareng sami pamekasnyané damuh Ratu Ida Betara. Sané malingga-malingga titi ring ajeng pamekasnyané, sané mangkin kaki pacang menghibur Ratu Ida Dané sareng sami akan menampilkan artis bintang Bali Timur yang akan menyanyikan sebuah lagu Bangkrung Ngamah Gula. Mari bersama-sama kita sambut I Bangkrung. Tidak, tidak, tidak. Bong, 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 bong. Tidak, tidak, tidak. Tidak, tidak. Bong. Tidak, tidak. Ini, ini. Ini apa? Ini, ini, ini. Gunung Bali, guminé Keramasrati. Malalung takuté silat cicing. Yén malalung ini tempat buyung. Aduh, bener lalung kok ini sih. Aduh beli guminé Keramasrati. Sinamani petani lagi ada. Yén takut apa suka lo malaka. Yén malalung ada Suba tawang laguné salah-salah. Suba salah, suba salah, bawa, bawa. Lagu jani bunguné bujuk-bujuk. Celana bunguné bisa nyujuk. Nanging beli dini suba sayang. Karena kepen sesaran lagu nyebut. Tiang setata bareng jak beli. Kal dampingin masih mengeluhkan. Yén tiang dadi punyan cempaka anémi. Beli kal dadi dangap-dangapé. Ya. Adi cara dangap-dangap kena setrum. Dah. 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 Én ci mabalih lelasan ané di gurun pasir tuh. Oscar. Ané ngerebut yéh. Iya, Oscar. Terus ya lelasan oké tuh. Dah. Oscar Oasis. Dah. Nyi dari apa, Nyi? Ah, punyan cempaka. Kéné jeneng cempaka, eh. Latang miu arep apa, Nyi? Cempaka daya, Nyi. Lah, tapi cempaka, Cus. Beli kal dadi dangap-dangap. Bareng-bareng. Makaper nyelekep di bajang ati. Oh, ya bangkiang. Apa kali? Bangkiang ini mikir. Orain lo, orain. Maksudnya kéné nih. Bangkiang nih kan? Nih bangkiang nih. Eh? Nih. Ya. Ada nggak? Nih bangkiang. Nih mau nih. Oh, kalau itu saja ya nih bangkiang. Oh. Songgit nih. Wah, sing ada songgit ya. Makaper nyelekep di bangkiang ati. Maju. Nawang, nawang angin kita. Ayo. Hei, nah, ambilkan aku kondom. Ini ngomong gitu. Dong gitu. Yén tiang dadi sundé setrongkén abang jalan. Muji mumpung. Sama, Bu. Senang pasang. Yén kéné jeneng demo lu lah langsung lebang-lebang nih. Atos dengan Beli lakar dadi tukang kompor. Jagain keciren lan sepritis. Paling di. Pintil ni je ya. Kan si pintil. Susi pintil. Kamu empat. Kamu tegel bisa dapat beli. Oh, benar benar. Betul betul. Jagain keciren lan sepritis. Lecis, lecis, lecis. Main ini. Iya, Dok. Boleh lagi. Mimik. Ada kecamatan sih. Patun tadi isi dadu. Woi, tahu isi kan namanya. Jadi udah kecamatan. Mentik tadi. Tahu isi kan kayak udah sendol gitu namanya. Mau bule-bule kan tapi lo. Itu ayo ke dalam namanya. Bener. Ayu apik lah, ayu apik. Pang sing cara jani raga kena HAM. HAM itu? Melecehkan seorang wanita. Sing dadi? Sing dadi hak asasi manusia, masih nenen. Bener. Dulu pedih nah. Oke. Dulu cepat gitu. Mereka ngomong itu sana sebenarnya karena cinta setengah mati. Ih. Oh, ingat ibu bukan melali. Ye, bukan melali ke taman kota ya, cang jalan-jalan, ada cang jalan madangi. Oke. Oh, beli? Oh, intip cang nyuruh-nyuruh jalan di taman kota. Hah? Betul, betul, di belakang ada bawa polisi nakone. Oh, siapa namanya? Kadang kita nanya. Dia Ita, gitu ini. Ita, Itai. Kita kan nanya ilmu. Itai saja, ini keluar situ. Kamu ini laki-laki apa perempuan? Gitu. Perempuan, Pak. Gitu. Gitu, perempuan. Kata kosan polisi seluga ke tengah ruangnya. Becek. Kalau kamu perempuan, ini apa namanya? Aduh, pistol tuh ya. Ternyata muani baru ngaku. Makanya harus hati-hati. Bawa-bawa kan, terus bisa gitu. Sing ada. Udah dong bikin hak gitu loh. Apa? Eh. Hoax, gitu. Hoax. Kalau alasan kiap tuh loh. Nggih. Wah. Gending mesekan, Mbak. Gending, gending. Gending mesekan kita lah gending kayak. Gending, gending. Aneh kene itu. Adi, adi, adi. Lagu apa, Kak? Sinom, sinom. Ah, sinom, oke. Eh, ini mana seken nih? Apa nih nanti? Sinom, sinom. Oh, sinom lumrah. Oh, pupuh. Sinom ilang mesti lumrah, sinom. Oh, bener. Pupuh. Sinom. Sinom, oh, bayangan. Bayangan, oh, pupuh bener kan? Sinom tuh kan jenisnya sinom lumrah, sinom, oh, bayangan. Jadi ci bengkung sinom. Sinom engken. Sinom pura. Sinom. Eh, bangkén penyon, boy. Ngaji balasan beli boleh. Oh, oh. Bangkén penyon. Keren, Dek. Keren, Dek. Apa? Alu mesti keren. To meli sambuk di dawan to. Sinampura, sinampura, ini gending angin hiburan. Asik, asik, asik. Hei, kadekan. Kadekan, hei, hei, sambilang magenjekan. Awo, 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 awo. Meli tanah. Hei, hei. Meli tanah. Hei, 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 hei. Asik lo, hei, hei. Hei, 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 hei. Yuk, kaki. Meli sambuk. Woi. Beli apa beli? Sing kéto. Aku mau maju kali namanya beli apa beli? Menék apa? Meli sambuk. Menék apa menék? Menék apa ulung lah, silakan. Bunyi apa? Nada, nada tulisan kata meli tanah. Oh iya, jadi itu meli sambuk. Menék apa? Meli sambuk. Meli sambuk. Beli, beli, ngomong orang beli. Bunyi menék apa menék? Oh. Ingat. Meli sambuk. Sing kéto. Menék apa? Iki sang, iki sang, menék. Meli sambuk. Ah, iki selu. Sambuk. Ah, itu nyak, itu nyak, itu. Itu bener tuh. Bisa, bisa lu, bisa, bisa, bisa lu. Bisa. Nah, ya, ini kerasa nih. Ku menék, bawa punah. Menék. Jangan punah ya, jadi. Menék, menék, kegendeng. Bunyi kan menék, kerasa ini bukan pesan. Meli sambuk. Ya. Menék, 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 menék. Woi, mungkin kok menék, pelik gitu. Iya, paling benar. Iya, paling benar. Boleh ngelawan. Iya, paling benar. Pelik tuh. Udah, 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 udah. Meli sambuk itu benar. Nah, ci larang kerasan. Nah, meli sambuk. Orang itu nih, orang ngomong setengah dini. Jelas ya panitia benjang niki mecaru nggih. Aku ya apa ya bosku niki, ngomong niki tuh. Apa nih? Siap selam niki nih. Jangan ini. Nggak, ngomong ini. Ini nanti silang. Ini. Ini kan bilangin apa? Buat ini. Nah, lu mau bilang ya? Yang nih. Rasa meli sambuk. Beli, beli. Oh, masuk uang baru ini. Siap arah ini bulan-bulan ini. Kok gua tuh antil memang. Wah, itu kan jauh. Sekan, sekan, sekan. Cina bisong, ci, ci, pada bilang. Meli sambuk, meli sambuk, meli di pudi dawan. Hei, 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 hei. Ojo, hei, ini pas muni ya. Beli sibuk, beli subuk, tungkulan ke dewan-dewan. Paling sing ada Betara sing itu tungkulan kerauh kan. Uduh beli silang pekah jiang. Oh, kan pas. Apa pekah beli? Uduh adi dadi sayang, sayang beli. Tiang sing sabar, suba ngantosan. Sabar ya sayang. Iki sama. Nyanan pangaja urutan. Tiang sing sabar. Suba. Woi. Ini apa? Bangun di rahi tempat. Ini, ini. Ya bangun kali kene kene sing bekeluarnya kaki hidup. Datang si kene, itu bonus seru. Ini bonus seru. Lu itu datang. Eh, betul datang banyak, Mas, nih. Ya, gua bisa ngeliat. Iya, terkenal bisa ngeliat. It is the best in the world. Iya. Nomor satu di dunia bisa ngeliat. Ah, terus? Terus lacur. Oke. Nggak banyak keluar nih, Pak. Kalau ini mulai. Iya. Ngeliat di jalan jauh bisa ngajak polisi ya. Ini bisa? Iya, tadi motor sama samsat 2 bulan. Ini bisa ngeliat. Betul, Mas, nih. Percaya, Mas, ya. Ini masih ada yang nggak domba. Percaya, Pak, alasan. Percaya. Eh, dadong ni Dewa Ratu cegek. Tuh, ni dadong ni orang bisa ngeliat, jak main ke jani urin. Cegek. Cek, Mas, nih. Bisa ngeliat nih gitu, Bin. Dadong mah bisa ngeliat tadi motor. Hai, Beb. Beb, kita dari tadi di belakang tuh, Beb. Saya masa yang dadong baru dini. Eh, bunga pusat, cuy. Ini ada gitu. Oh, dia dadong. Dong aja bisa ngeliat dong. Dia malu. Nah. Ini malu, nyaluk aman malu. Yang aku ini kok mau lek-lek ini, ini kan. Yang harus ngikutan ibu berdua, mau kira parusan banyak. Ah, sing peduli ya. Kalau kan yang hidup ya kalau odor masih. Ini belawan ayu sodom nih dong. Sing rame-rame doang. Tuh, kadi rasa cakap mah balik kaki. Benar ini jelek. Kan kaki luwung gitu. Ah, yang jelek ya jenang dan lu mirip midang ya. Nih, kesetnya selalu mesti. Keset. Aja, bener dong. Lah, itu betul. Kawan jual bubur ane luungan selalu. Mana bisa lagi ya? Anu, makan, Cak. Nih, tarik lagi. Satenya berapa bungkus, Bang? Ada yang kesusahan, pulang tuh langsung. Geng-geng yo kaki. Dia malu ada ya kena sama dia, dan kena popot ya. Astungkara. 2020. Kawin lagi. Sudah betul. Hashtag. Nah, kadang ngomong, kita ki nganten, nganten, yo. Dingah tuh banyak. Sing minyak nganten, baik kan, Mas, minta kan? Nyek, baik kan? Ini, Bang. Emang tadi kaki cerai? Baik kan, Mas, ini? Cerai, nanya kan cerai, yang sing. Nah. Nah, apa dia kasih kaki, ya? Apa? Perawan yang kuliah, malu. Oh. Wéh, setonen bilang perawan, nah kaki saja bagi cerai gak ada dong. Mani? Orang tuh, oh, kaki, begitu main. Iya, iya, iya. Ya, jo, kaki begitu aja, kan. Main kemarin nanti, ini dadong, kayak kuasa. Kayak main mantan dadong. Kan? Nah, kan, itu bagian dadong kalau kayak penembak. Dia itu kasih pulang. Pamitan bangke, tapi ingat kaki. Oh. Buku pidato, buku pidato. Nah, ini tepuk, pelih, bisa tepuk. Pak Robi, kita nggak tahu kayak gitu. Oh, ini, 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 ini. Ini gua bangun jubang dengan luar biasa. Ini buku. Kedang, kedang, Gi. Buku, buku. Ayo, bawa pantun, nih, kita kemudian. Wah, pantun, dia kemudian, nih. Udah, buku dah. Aduh, sini. Cang bungut nyén. Eh, ini ngalah kok nih. Bah, nasinya. Ini ketampan. Betul, betul. Sebenarnya mau betul, ya. Oh, jadi? Mau kurang, kan? Itu di koper model dah. Ya? Koper. Gimana di koper? Itu koper. Oh, ada dua. Oh. Coba tengahi. Coba mana darah kan itu di tegar. Yeay. Konen. Ya. Kemudian ini super. Nih, bungkung gubang nih ajak lu tanya, nih. Ini orang kita ke sini cuma gitu aja, ini ngomongnya tuh. Eh, Mendra, so, pakai, pakai ini dulu. Belum tuh bisa ngomongnya Mendra ada nih. Mendra. Masa jangan ada ke tengah, ada juga. Oh, iya, apa? Aduh. Ada nih ke Tegal. Oke. Sampi ke dasar kayak ini gimana? Iya, apalagi gitu, jangan ada buku sampi, buku celek. Aduh, gatel. Pak, saya udah sebelum los, Pak. Sebelum los udah mau nih. Kaki tanggung jawab yang boleh, kaki dong orang. Memang udah mati di pengosean, Pak. Wah, ini ada bilang ada banyak orang buku sampi. Bang, mau apa nak kita? Kaki nak sing ada sing nyak itu. Kaki nak tresno ngajak ni. Buka sesengane kalau batun sabuk nah kaki ngajak ni. Batun sabuk, yuk, batun sabuk, ah, batun buruan, pakai itu nanti langsung mah. Mabatun buruan. Ini cara rumah sakit asam urat gitu nih. Mabatun buruan kena kaki ngajak ni. Si ada si, si. Tresno kaki ngajak ni. Sing, sing mangku. Celeng. Ngawang-ngawang sing ayu. Sing ada kaki nak to nak pangangon kaki kenal bukan sesengane kita ni sehidup semati. Ini mati kaki hidup. Iya, iya, hidup semati. Tetap kita ingat nang jemo ni. Oh, ini mas ni. Ingat, ingat ni bawa gede main. Maro ingat-ingat ni, bawa putar kengkeng, kaki ingat saja dengan pulsa, SMS. SMS. Pungut ni, SMS. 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 Eh, emang dari dulu ada SMS? Eh. Oh, kantor banget sekarang ada WhatsApp. WhatsApp lah. Kilogram. Instagram. Bilang aja kaki makan tidak ada kilo. Iya, iya. Eh, komedi. Eh? Acekek. Apa? Acekek. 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 Tapi ada baru, Mas, ya? Apa? Cibes. Cibes, Cibes, Cibes. Lah, bawa aja nih, ajak kaki makan pidan. Weh, pidan yang zaman SR, pidan aja masuk, pidan juang. Ingat nih, weh. Nostalgia. Nostalgia, ingat, ingat kan pidan nak luung masane. Ingat. Beli bakso di kantin, ingat nih. Nah, ingat di kantin. Cari, cari cerita di lama. Belum, belum bakso betul nih, barang mau garang kayak gitu. Belum. Marah layu nonton, terus kulit buah nih. Sangat nih kaki, sangat medang ngajak nih. Pisah ranjang. Cerai pun hari ini aku mau. Demi Tuhan. Tadi gitu. Insya Allah. Berdoa lu disuruh Allah. Oh, karena contohnya itu munyi. Sing ada gitu. Oh, jalan lu kayak guyuk, nganten apa? Sing ada ulun gitu. Jadi kene nak suba lantas ane madan panu mayo galang. Bener. Tarik, awak raga dini adane di mercapada. Bener. Kemudian sotane raga dini di gumine. Bener, kayaknya daripada Ibu Pertiwi sih tuh, tuh. Kenapa sananya kehidupan? Tinggal nyari ngurusin cinta. Ada tanaman, Hei! Hei, Gabol! Gabol! Ayo, ci malu! Nggak malu. Jangan ngerti, jangan lagi, ya. Ini nak luung ini, pecah ngarit ini, meluung padahal. Ini yang ini punya ngarit nih. Ini tanam keramik ini nih, ya, biar kaki ya. Ini sapuan itu keras, bobok ini nih. Hidup nih. Ini tanam ini nih. Apa? Apa jadi? Dia nanam padang ini. Eh, ini mau biar ini nih. Bener. Isi, isi, isi. Nyén malu. Nyén malu, berarti matakon malu. Apa kal pesu jadi nih? Cang makonang, cang aku kurang. Abi. Gitu. Aduh. Aku ada linggo, aku. Woi, ada bangké, ini malu aku. Iya, iya, iya. Ulang, ulang, ulang. Udah malu, udah ulang malu. Nanti gendongan ya, ulang, ulang. Wah, bangkit, oh, kan malu. Nah. Oh. Ini nak mati jadi dengan kenyang. Nah, iya. Sing, iya, apa nak muani? Apa nih? Nah, iya, nih. Lu bisi makan pas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Lu, lu. Nah, dalam, waduh. Yo, ini bangi ya, cang nak bedak mesin. Sakit kan nak mati ini nih, ya. Sing bedak bae ya, sing paling bedak sing bangi ya. Ini mana nak tua kemit nih. Kalau ada bekelan dan sana bisa. Mantap. Siap. Itu tuh, Pak Tutut. Bersiap. Ini apa nih? Contekannya tuh. Setengah lentang kiri. Gerak. Banyak dulu kontrol, ya. Ini komik ini, pasang aja nih, ini pasang. Iya, pengerti. Iya, pengerti sih, kan, mesti memang jani. Aryo besakeh, nak nyengker. Ya, betul. Kalau gumuk, kan, dia jadi gumuk, kan. Dan malu mau mati, nah, sampai jangan goyangkan, itu dah doang, nah. Apa? Bersiap. Tarik napas. Hembuskan. Putih Cahyo. Nah. Laksamana. Laksamana, Duryudana, Yudhistira, itu kan dia. Laksamana. Rama Dewa. Ayodya Pura. Masih juga wayang lagi. Ini malu-malu apa tuh? Asana. Apa? Coba ini biasa mungkin. Loh. Ini kan lagi ngomong kan, Bu, kan ada wong. Loh, Bu, makanya. Jadi kaki ngomongi ngajak lo, Yasin raga di kedituanah, kaki nak sing ngomong apa? Kaki ada mati di pulung, kaki ada lo mati dini. Lo mati dah, dia memang mati lo, jak urak-urak nasi di kedituanah, tangan bekal kan. Nah, tuh nah, anu ngarep abong nih, sakit terus. Abong, kalau awet ini jadi nah. Lagi, lagi. Ya, kita satu baik mungkin. Nah, iya, Mas Deto. Eh, Deto. No, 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 no. No. Ya, apa kayak gini, ya, ini. Ini, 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 kalau jadi dong. Lelaki buaya darat, buset. Itu lagi, gitu. Ini. Nah, nah, nah. Tiang sané madué niki tiang, napi wastané tiang Umi, sira patut ngrangga bebaos naé. Lurus semua baos. Sing ada kéné iki jangan, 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 jangan. Kerauhan ya, kerauhan. Ini yang bunyi dong, dong, dong. Ah, nawang kan di tiang. Ini jangan di sini. Eh, bangké, bangké, bangké. Bangké, ini enggak. Nah. Nawang kan titiang, sira niki sané rauh, ledangan titiang indik panyanggra. Asih apa titiang nyanggra sapangrauh ragaé, ledangan. Yén kéto, di seni uli pinang, sing nyambak kaya. Duh, nama kayak aduh. Ada, apa tadi bungut? Kalau gitu, nah, gitu, nama itu bungut nih. Oh, pasti udah ada macam-macam, ada bungut kéné, ada bungut kéné. Nah, ini orangnya kenapa? Semoga titiang rauhan. Mangga becik-becik, bawa sila, atau titiang mangkanin. Aqua. Niki, niki, Aqua. Waduh. Mantap. Aqua sampun api malih ya. Biasa gitu. Ulun kuwi. Malih. Nah, ini sejati. Tuna cicang gini nih, Mami. Oh, gini. Nah, gini nih, gini nih. Nah, gini nih, Mami, nah, kita melihat kuam, gitu, nah. Eh, adiknya bener kalau mati tuh. Kalau adiknya kalau mati, kalau mati. Nah, rasanya tuh kayak film-film gitu. Tadi ini ngomong. Kayak film apa ya, kayak apa? Benar. Oh, jangan tanam mana lagi? Tanam ya? Oh, tanam mau nih. Tanam. Ida Sang Hyang Nilakanta, Ida Betara Siwa. Duh, Ratu. Nah. Panjak, panjak nira ngajak makejang. Bener. Nira sing, ini sing jaga lén, layu ané ada di apang, nanak ini sing jaga lén. Iya. Ida Déwi Sri. Iya. Duh, Ratu. Ya, ya, mapan langana, kramane wani anggota, ulun angkinaken. Suwiré bani langgana ngoda payogan Ida Betara Siwa metu kéné pangradéna kemas di layon. Ya, ya, mangkin iwus kamena menadi kunang entikang pati. Anane lén sat pinaka Sri Sekala Sida, angamertani ati kunang kandu prasama. Nah, mapan kéné jani suba dadi layun, kepastu dadi padi, prasida ngamertaning sahananing urip di mercapada, kénten pangandikan Ida. Mangkana ri panugrahan kulawarga prasama. Moga sida rahayu kerta raharja ati kunang jagat rahayu pur sira Sang Hyang Siwa Bali Marwati Tanah Swarga. Inggih, inggih, sampun, sampun piranti titiang napi ten pawacanan singgih paduka Betara, tampi dadak suwun titiang sareng abdi dadong nganten titiang mriki. Suksma. Duh, dia baru suraksari, suraksari, duh, duh. Kawan iki, untung luung Yasin nak né mati né. Sing jaga lén Ida Déwi Sri, sawiréh Nilakanta, ngoda Ida Sang Nilakanta, nah, tugas Ida madan Bapa Brata. Nah, ini jani, pamekasné raga jani dini di mercapada. Suba lantas apa adané icén ané madan Merta, jani lan Yasin, ada lantas padi pada jani. Yasin. Ini lan, ini mula. Aja, dalam raga nonton sing dadi sembarang. Ada padi sing dadi nanti padi kan. Nah, harus ada dia. Tinggal pergunakanlah air sebaik-baik mungkin. Terus sekarang pamilih mapan suba lantas pada madan pada dalam. Dan masih pamit kan lalu ngajak Ratu Dani, semeton lagi pamekasné, sané wénten mriki. Menawi wénten liwat ring sajeroning pamargi, titiang nyarengin Ida Dané banget nyuwun agung pangampura. Menawi wénten akéh kakirangan sané nénten mabuat, riantukan kawula titiang banget nyuwun agung pangampura.